Po. Bangun, Pak. Kepet nih. Maaf, Po, Mas. Sabar dah ah. Ngagetin gua terus. Kalau gua kaget endet, siapa yang mau tanggung jawab, ha? Bukan begitu, Po Mas. Suara ngorok Po Mas kenceng banget. Sampai Monas kedengeran. Siapa yang ngorok? Cintamu sambalado. Suara genset ya. Waduh. Ternyata dari sini tuh suara gensetnya. Aduh. Po Mas. Po. Bangun, Pak. Kepet nih. Maaf, Po Mas. Sabar dah ah. Ngagetin gua terus. Kalau gua kaget endet, siapa yang mau tanggung jawab, ha? Bukan begitu, Po Mas. Suara ngorok Po Mas kenceng banget. Sampai Monas kedengeran. Siapa yang ngorok? Ya, nggak percaya emangnya. Ya jelas aja Empok nggak tahu. Yang bangun yang tahu kalau Empok ngorok. Lalu lemes. Kalau emang bener-bener gua ngorok, lu rekam, videoin. Jadi gue yakin, gue percaya kalau gua ngorok tidurnya. Tuh. Videoin. Iya. Sabar. Waalaikumsalam. Marian, Ya. ayo. Saya bawa roti baru, bagus. Baga? Maaf nih Pak Iman, saya kagak mau makan roti dulu ya. Nggak apa-apa. Tahu nggak? Sekarang saya mau nawarin, nih bantuin saudara saya. Jualan jam maker. Lumayan buat puasa, bangunin orang sahur. Iya nih, penting nih. Daripada lu ntar kalau sahur kesiangan, kalau pakai ginian bisa kagak kesiangan. Nah kagak lah, gue makan pakai handphone. Alarmnya lebih kenceng, menggelegar. Masa sih, coba saya dengerin dah. Jangan sekarang, HP Ayu lagi lowbat ini Pak Iman. Tuh, itu kelemahannya. Kalau itu kan perlu dicas dulu. Cas. Tinggal cocokin, jam berapa mau bangun langsung bunyi ya karena. Udah beli udah. 50.000, ambil 2 nih. Iya. 150. Lo mahal dong, bayarnya ntar aja dah, abis Ya. lebaran ya. Lu pelit amat sih, 2 sama gua tuh. Iya, ini udah. Barang yang udah dipegang mesti kebeli. Itu mah namanya maksa Pak Iman. Enggak juga, Mbak Ayu. Mbak Ayu kan Nggak segini-gininya lah. ya iya. Mbak, dah kapan nyampenya duit saya? Kembali tuh besok akhir bulan 20.000. Apaan 2 kurang 50 bisa. Kasih ya. Laris manis. Mari lagi. Gua bingung tuh orang jualan apa aja dia mah. Tahu apaan aja dijual. Gue rasa bentar lagi perut yang dijual. Perut jadi beduk. Nah, ini. Alah selesai. Alah selesai belum? Woi, halo. Mana? Soalnya gue juga bisa banget ngolah. Gue juga dulu kan gue kerja di material. Kerja di material masa? Ngapain lo? Sudah selesai belum? Tunggulan ngapain lo? Apa gue masak sendiri? Sini lo. Ya. Kalau puasa harus makan yang berlemak-lemak. Yang enak-enak maksudnya. Berlemak-lemak makan. Aduh, gue masukan gue. Tunjang. Be, itu teleponnya bunyi. Ya, kasih temennya. Teleponnya bunyi. Telepon bunyi. Bakal apa sih minta duit mulu lo? Salah apa boleh? Ini tuh. Salah apa boleh? Bisa ngangkatnya? Mati lo. Itu pas bunyi orang bunyi. Halo, Beh. Ayo pengen ngingetin. Ntar Babe buka, jangan makanannya sembarangan ya. Jangan makan yang manis-manis. Ingat kolesterol tinggi. Kagak mau kan? Cepet-cepet sakit maksudnya. Ya, jaga kesehatan. Awas. Dah, Assalamualaikum. Babe lu ngingetin mulu, gue ingetin apa? Jangan ngomong lah, pulsa gua habis. Tuh, denger nggak lo? Iya denger lah. Kalau saya mah denger. Jangan makan yang lemak-lemak. Oh, tunjang apa lagi? Bapak ini sudah tua, umurnya sudah banyak. Nanti stroke pula kan? Mendingan stroke daripada sekijang mah. Bukan itu maksudnya. Apa tuh? Kalau itu masa truk. Pasti Ki. Rati. Ya ampun. Puasa-puasa tidur. Hei, bangun. Mas Diki, tahu nggak
jangan dilemes-lemesin puasa. Oh, Mau puasa mau wajar kalau ngantuk begini, emang. mendingan beli dagangan saya buat gitu. Udah, gue lagi bosen makan roti ya. Bukannya roti, gimana sih? Nih, saya lagi bantu jualin waker. Murah, cuma 50.000. Ini bisa bantu. Nggak kesiangan sahur, ya kan? Bener. Waktunya tepat. Mau sholat subuh juga nggak kesiangan, gampang. Cakep bener tukang roti, bener-bener. Ini yang gue butuhkan ini, Iya, jam Bel. waker kayak gini. Berapa duit ini? Cuma 50.000. Gue pakai sebulan 50.000. Wah, sip. Sip dah kalau gue mau seneng banget ini. Iya. Emang dari kemarin gue nyari kang waker ini. Lah iya, maksudnya jadi kan nggak kesiangan, sip. Beres pokoknya. 10.000. Laris manis, sip. Iya. Apa lagi? Bayar parkir. Itu kelewatan banget, nggak mau rugi. Bayar parkir. Emang gerobak lu nggak pakai roda? Pakai roda nggak? Dipakai roda. Bayar. Semua yang beroda sini gue bayar pokoknya. Nggak mau ini amat sih orang. Nih, Ah, itu dong. udah aku dalam ya. Ya, jadi Assalamualaikum. Roti. Mas. Aduh. Waduh, Bang Eman tumben. Ke dalam, biasanya di luar aja sono. Tenang aja, Po. Ada apa gerangan tiba-tiba? Pulang kampung nih, mendingan. Bukan pulang kampung. Mas Sabar. Tukang roti, tumben ya. Nah iya makanya, Bang, ngapain dia masuk ke dalam? Mana Tumben tahu tumbenan. saya. Saya mau bantu saudara saya mau jual ini. Sampingan Tuh. bisnisnya, Po. Apaan aja dia mah ya, jadi Iya. duit ya. Bener. Apaan tuh? Ini waker. Pegang dulu. Maksudnya apa sih waker? Lah, ini alat bantu. Di bulan Ramadan ini kita butuh ini. Berapa duit? 50.000 doang. Kalau di luar-luar mah 150. Ini bagus banget jam wakernya. Berhubung Sabar itu orangnya sabar, oleh karena itu maka mohon maaf Sabar nggak beli. Tapi bagus nih ya. Ya, tinggal Kalau cek kagak doang. bagus tahu sendiri loh, gua nggak mau Diki kayak aja gitu. beli.